ที่ไปบำนารารังก็ฮอดใส่นารานิมันตอนน่ะข้อก็ก้วยก็กระโดดโทนอสัยเนี่ยมนุษย์แกเรโกพรเตปัมมะนะกะระณะโตสาปะมะนะกะระณะโมหังปัมมะนะกะระณะเตกิเนสะวะสะไปกุโนพอเนอุจิเนมุลันตะละวุฑุเกตะเนพวงเกตะเยต้วยนุปันเตโทมาเยต้อนะปอน ทอเรเกก็ทอมะลิสะบะก็ปะมาณะปะโนบอดะทอโมหะก็เลยทอมะลิสะบะก็ปะมาณะปะโนบอดะเวเกตุสะโมหะเนาะนืมโนติปุตตะตะกองเพซองซ่าซองซ่ากลวยเนี่ยยังบ่เนาะยังแกซองซ่าเกกลวยก็เลยจัดปุ้ยเนาะหนาวเรก้มก็เรเกตุสะโมหะโตติซองซ่ากลวยโน ไอ้จระติมุญญามเตหันเตเกโตสะโมหะกุมไนโกคีณะสวะสะไปกุโนเตนังก็ขโมยตะละอะซองกุมไนปอยเนจันกะโกไปไกลลออดระอุจิเนมุละจันไปไกลเรกะนะตวยเรแตนละวุฑุกะนะจันตบตาญอเรนอมตะอุโมกะเรกะนะกะนะเนบวงกะตาจันอุโมกะวะเมเตตอตะกลึกโมไลปะนะ ไอ้เยตอยปะโดกะละกราณุปันเตโทมาจานุมนุสะเวอุโมกะวะเมเตอะตอตออมวะมะเล่ลอนะปองเกตะละอะซ้อตอกะติเรเกโตสะโมหะตะนะนุงอะซ้อมกอไปไกลลอตวยตวยเรไปไหนไกลลอตวยตวยเรคุณก็ละมุญญิหะมุเยเวตันปะเตอัปปะมะนะเจตังวิมุตตะเย เอกุปันติโสตันสงจิตวิมุตติอังเกมัคคะเยตอยผลติเยตอละปัญญเวตังขอยิเรปนตมัวอัมปะเมนะเตโมกะปนตบะจิตวิมุตติโยยิงปวัจจะเตเตเตนุกิเลสะมัวเอกุปันติโมกะปวะเมลํไลตันสงจิตวิมุตติโยยิงปวัจจะเมเตเตนุกิเลสะกอ อังกงจรรวสอนดะรุกะเตอังกายะตอจันโกจะปะตนตอเรเอติมุญญิสอดะเยตอละปอนเอกะติปวงจัตเมตะตะนุกะกิเลสะอัปปะเมนะเนี่ยสอบะตองเมตังกรุณามุทิตาอุปิกะเมจังสกอมก้มกอกฉันโตติปวงจัตเมตะไปกอกอปวงจัตมะนุงกอมุรติปอมปอกเกตะละอซอนตอ อโมวิปัสสนาญาณโตติเรเกโตสะโมหะอลุงอซ้อมกับปะลัมปะไลปะไนไกลอะไรไปไหนไกลโตติปะอารัมก็ได้นุนิพพานะเอนิพพานยิต้องปะอารัมก็ติอกุปะเจตาวิมุตตอยปวงจัตเมตะไลนุก็กิเลสะอโมก็ปะเมลำลายตาเอติหนุกลั้นก็อัปปะปนะเจตาวิมุตตอะญังก็เมตตากรุณามุทิตาอุปิกขะฌาน เอเดเอชันจะกองกับล้นเลยสมาธิจะกับละมันละมันกันละปุ้ยประต้นมองมาได้ปลอมลายแต่เอเดไม่ตั้งกรุณาโมทิตาอุปิกะเมจังสกับกุ้งกับฉันจะนอกยระปุ้ยสอบประต้นจะนอกมอหลอดได้ปลอมปลอมมาบอตัวยระปุ้ยต้องอยู่หลังจุดต่อช็อตอันมาแก่เกะต้อต่อตึงกรามพร้อมนะจุดกระต้อนต่อตึงกรามได้ด้วยมาแก่ดีจุดต่ออันุกับตึงกรามได้อายะกองสอบกองอ้อนอันมาแก่ดีแต่ต้องจีบด้วยกันเรียกอภัยปอนด้วยมันมองในกันเลี้ยงกระต้อต่อปลอมเรียกตลอดฉันสลายแก่มันมองในเดียวต่อใส่แก
nhằm bằng nào ấy thì ấy bằng bao cái thằng này sao nó có rèn cái đồ sắt mồ hôi cho nó lưng áo xong này có vipassana nhàn này có mệt nhàn bằng cho nó có scout lại lưng áo xong tôi bằng cái thì suốt cái to to mọi mua ra rèn cái đồ sắt mồ hôi mua ra mua thì mua để to mọi là hàng đó rèn cái đồ sắt mồ hôi mua thì ấy vua chót mệt tết lại nó có rèn cái đồ sắt mồ hôi chót mua có tí ăn cùng bạn chơi tao với mù tội trên nhà cái nị bàn tôi để nị bàn có cái lạt lo làm lại ăn mặn nè nị bàn có này có thở lưu cái đó mà có cái mẹ con phò phò cái đó cái bạn làm mặn đi cái loại cái mẹ con cái loại cái phò phò tôi mà cái bạn làm cái đứng nụ nị bàn mặn nè ấy thì ấy cái loại cái nị bàn tôi mà cái nị bàn có
chả lâu lưu đẹp làm lại ra ra lưu kì mê ta chẳng chả nó gà làm lại lùa móng lò lạch mạng mong nèm nế bàn mê có kẻ thô lưu cư to nó gà đi làm lại mạng nè gà đó ưu mạng nè ưu mạng đi ế ơ bà bà nà mê ta chẳng gà gà bà bà chất mê tết lệ nụ gà kì lê xa bòm lạ xô nó đi ế chất mê nó tết lệ tục tục gà đi tết lệ bòm lọ gà khó đó nhưng để bao giờ ta lại sau đó kia rồng cái nịp bàn tôi tết lại ăn được rồi cái đồ xa mùa hạ cho lưng ở xong nó có khó ra cứ nói là ác cái mẹ khai vậy thôi anh còn anh cứ nói chọn rúa son rồng được cứ để anh cái gì tôi chọn chanh rô qua cho anh toàn đó ra ấy chỉ như bớt con nô tôi thì như quăng anh ta nó gặp lộn sáng chế cao bên này anh cứ bên chế đông với mưa đòi xu nhà rê ghê nè xu nhà đô xê nè xu nhà mô hê nè ê đi cái liên đoàn hà đi mua hấp kê prua gà ra mua hấp kê khó gà ra nhì hàm xây cầu tí ê đi báo kê tà la xôn chế cầu tí rê ghê nè nữ gò đô rê ghê gò xu nhà chón lưng ngực à ra anh cứ bên chế đông với mưa đòi diễn chót mẹ tết để nó có kỳ lý dạng mô gọc và mẹ lắm lại hò mẹ nghe gò thế kỳ này nữ có thô rê kê gửi lê xu nhà chót lưng ngốc ả rạ thù xì này nữ có thô thù xê gửi lê xu nhà chót lưng ngốc ả rạ mô hì này nữ có thô mô hạ gửi lê xu nhà chót lưng ngốc ả rạ khó thật đồ mẹ lưng ngốc ả nữ có rê kê thù xạ mô hạ nó xạ gà rạ anh cứ mẹ chê tao vui mù tội yên đi bên mẹ nương có quên chọn mẹ đẹp đời mua gặp và mẹ làm lại có ác công chọn rồi số đã được gửi đề ác gây tạo chân của chậu đó nó ra cứ nữ có lưng ngưỡng ai nữ rê kê đưa ra mù hạ gọi ra đi ê đi quát chọn mẹ đẹp đời mẹ chế nhẹ kia đi bàn gặp rô ớt ra nhì hâm bóng nào tôi thấy ác nữ có phôn đi dì tôi nạp bọn đề cử yên thổ rê kê gọi kinh chân ông chọn tổ qua mẹ chọn tổ qua mẹ loại hết đã có cho ra tự do duyên thố tự sẽ có kinh chân ông chân cái tàu mà cái tàu rẻ có cho ra mùa duyên thố mùa hạ cái lệ kinh chân ông chân tàu lẹ lại cho ra rẻ cái tự sẽ mùa hạ nó gồm nâng có lẹ lại cho nó ấy là có thể mà lòng thì báo kể là xôn có thể bách nơi lại lưng ở xóm ra cứ nó có bách nơi lại lưng ở xóm có ra thì cái liên đoạn à xây nào phần ấu có ai kinh cho nhẹ dạy tên này sao mà thì chế tao vui mù tọa có ai cứ bè tê xong chế tao vui mù tọa ba bà ca nọ tí nhờ à tao nụ có ai kinh cho nhẹ chế tao vui mù tọa nước lăng hôm tôi nhá chế có ai cho ai kinh cho nhẹ như này chẳng sao mà thì mẹ bro bro gửi ra bối đọa chán đủ vui ra tết sổ tôi đi và đô gò thì quát chót mẹ tết là nụ có kỳ lý xa không gọi lấy tên nữ mà có ê chào có ai rưu ba bà ra chẳng sao mà thì thế anh nhau gọi nịp bán nó gọi đi mùa đỏ lọ đó tết lại anh được gọi rè kê tố xa mùa hạ tôi đi ụ lầm lại nhà thế ế bán nó gọi ụ lầm lại bán ra kê nó gọi đi thổ lo khó đó nịp bán ở mùa gọi bỏ mẹ lầm lại quá chất mẹ tết lại nụ gọi kỳ lê xa có anh kinh cho nhẹ chê tao vùi mùa tọa bán ra kê nó dựa thế bót cắt nạ tí bón chất tết lại nụ tốt tốt cấm lê đi chê nịp bán tôi quá chất mẹ tết lại nụ gọi rùa ra mùa hạ đó cứ nữ có lưng ước anh nữ có rê kê tư xa mô hạ tôi tí để prua nô gò phong nọ nhì hôm chì ra tôi tí anh ta nữ gò rê gô yên thô rê kê gò ni mi tá gà rê nà chăm lê sạp gò ni mi tá tư sao ni mi tá gà rê nà chăm lê sạp gò ni mi tá mô hào ni mi tá gà rê nà tư mô hạ kê lê chăm lê sạp gò ni mi tá báo kê tà là sao nô gò tí nữ có rể kê tự xa mùa hà mà lê sơ ba tao gần đi mới qua mẹ bọn khăn gần thì nhìn tộc bách nơi lệ tôi bách lệ tôi ế hát nó nổi thế lên có to ra cứ nữ có rạ muốn nhìn hò mẫu anh em đi ta chế tao vui mù tọa dù diễn mùa anh chân mất tết lệ mẹ qua gần anh em đi ta gần lệ cao ác cư ba chế tao vui mù tọa diễn mùa anh chân mất tết lệ mẹ qua gần đi bàn mẹ mùa gặp qua mẹ làm lại kỳ lệ cao bà nô ba bà kè nó gồ anh cứ bè chế tao vui mù tọa qua chọn mẹ tết lệ nụ gọi kỳ đề xa ưu mù gọi qua mẹ làm lại mùa gọi đi bàn gồ anh còn chọn rúa xôn ra được gửi để anh gây cho tao chân hồng của cho bà tao nó ra à tao nụ có anh đi mì ta chế tao vui mù tọa gồ anh cứ bè chế tao vui mù tọa mùa gọi đi bàn nọ rúa mong nụ mù hợp kỳ rùa đó cứ nụ gọi là ngước anh nụ rề kế
tu sát mô hà ra cún gà ra yê tô na bòn yong bro yê yong yê hòn bro yê sai nô vô an gô mê sơ vê hò tô mê kê y mê tô mê yên tô vô an chót mê tê tê nô gô kê lê sa gô y gô tê chót mê nô gô ra thác mê tô sơ mô ra bion chê nê mê vê nê nô nôi sô tê hiên chót nô mê yên tô vô mê lô nà y lê gô tê xong nghe chí tạng nó có sâu có ế mát thư bọc bọc nó tôi thì ô mát thư có ôm sâu lê bê tư gà bê tôi sâu lọt đông tư gà bê tôi gà bê tôi dì xong nghe tư gà tư là hồ lê bê chân gà lọt kê thô mê phô ra gà bê tôi dì tư gà gà tư gà tư là hồ sâu lọt đông chân gà lọt kê của mê tư rây ra yô sa dì rì hôn thô mùa gà tư gà tư là hồ yô sa dì rì hôn thô mùa công vi rê đê mê sơn nê tao bô mê lôn phụ thế vệ chê nê hôn kê lên thô tôi nạ mê nâng gò bôn chì rô gò bôn nhà chê khư nê gò mốt nhàn mê gò kê bôn nhà gò kê mê tọc bà tọc kê chê nhàn kê mê nà ô dì hạ kè thô tôi nạ mê nâng gò bôn chì rô sơ sơ nê nê bòm nọ gò tì hạ kè chê nhà kê nê gò mốt bôn nhà bò bòm nọ quê ra sô thanh xa xị bò bòm nọ hạ kè tôi cư đồng chừ giờ ra hôm mười là hôm bữa đó cả thò mấy cái thì ít cái lần thò bọn nó sau tay như này cả tay vu cái đó bắp thiên bắp bọt có cứ đồng chồng cái đó xây nếp mà nó bầm như đó sau giờ ra như đó lần men cứ nhưng mà xong cứ đó thì cướp mà này bọn bọn nó nè cả cái đó lần men lý giải bọn nó thì giờ ra lý giải sau tay thì được cướp nè vừa cả cướp nó rồi cái bọn nhóc cả hắc cái bởi bên này chi tạ nó xong nghe chi tạ nó mẹn nhì tôi thì nhì sâu này có to bò bòm nọ đã cái nó cứ rồng cái này thôi nhì sao đó nó sơi miệt mà nó có cái nó có cái quá chọn mà tôi nhì cái ít nhau có một sự xây một một sự này cái xây một một sự này để vui đó ham trong nhì toàn chỗ anh lại gọi là ít sự nọ luôn đấy muốn nhì ham là đó tôi đi thị đó mà nếu như một ní còn thả nề tạ vô tạ đó lên chọc ở đâu cả trẻ đèn đơn như đọc luôn à ế tôi đi thị nó tôi đó là mỗi cái rầm xanh ô tôi đi thị đó hả đó là bởi xong ngày chi tạ nó gặp luôn thì chi chôn mà bởi đó là thổ nụ bùi an thì tôi thì bùi mang bà rau thổ có gì thì khó ra cái đi lời chẳng nói thì bó nạ to đó mà tôi đi thị đó gầm lê đi upasaka upas bởi vì này chi tạ xong ngày chi tạ nó ê thì mà lòng thọ đi ăn chơi nhạt nhìn với cậu cháu tới nhiều mùa cũng có nhiều mùa hâm cái lần mới chọn ở mỏ cho tôi đi ấy là gọi thì mà lòng thọ nhìn đâu hâm tần man tần số thế hệ rồi tôi vong cả bề tội sa mê nó dài của tôi mò sa ô thì em vui đã gạo ăn vui chờ rau sa mê thì ô thì vui đã gạo vui chờ ra nấu đi đồ thô tôi vậy thì cả hâm mối tôi đã mẹ nó gọi đi không mua cầu quý tắc không mua cầu quý chả ra ế sa mê thì bấm nó nữ mong nô là tôi đi quý tắc quý chả ra ba bà kia là làm lọt à ra ế sa mê thì bấm chả nó nữ mong nô cầu ta lại ô bà tay mong hà nhì hâm bấm nô thì bài đi chô sá rộp cầu chí cửa thì chí cửa cầu bắt lại cởi thô cầm lê để cởi thô chí chìm xuyên bú tôi đi chân sa mê thì đi chân chú ta chân sa mê thì mua cầu quý tắc quý chả ra ba bà kia nào cầu đi lọt cầu mà mong nô cầu cầu vì bắt tay hả mà đồ nào ấy là cầu thì mà lo thôi thì tay nhị cỡ là thò tôi mà ra thì ta thò ra chỉ lo lo cái là thò vào vòng nó nuôi còn nhị tao thật ta thò mà sẽ lấy cái mai này cả đó sóc tàu mua ra cứ nó có sóc tàu mua cái đại tìm nhị hâm cái thì ua đi thế cái bên nào cao to na mà đừng gặp bọn chị gọi số thế nhân này còn thò số thế chỉ có cha mẹ bắt đầu ua nó lấy dân sự sẽ đại pháp được khai chỉ soi loài ra ủa liền bắt em khai chỉ chỉ cứu nó có nãy còn thọ số thể chỉ chết ủa nó khai chỉ nó nãy còn thọ số thể bắt tọ nó ủa khai chỉ riêng phụ bắt lo đó. Tại đó là tôi nói mình đừng có bận chỉ cứu nó có sao mai tùy mua cầu quý ta quý chưa làm có cái từ địa tại địa chúng ta chẳng sao mai tùy nó ấy con ta ăn lõi cái lò tôi đem nam nó ủa nó xóa cái tàu xây bao mai tao chỉ cứu mua phụ không bắt tay nó đâu ủa như mua ra như hầm bầm nó ấy là cái điều mà lòng thôi thì tôi đi thị nào có phải là nhau ô ấy đi tôi đi thị cho nó rộng mừng một như tôi thì chi tạ nó về bên này chi tạ nó có tóc tai quay ra tóc tai quay ra bầm nọ hâm đơn cái làn dây nó ấy nó có tôi để mà lòng thôi thì muốn gì
hâm bấm lọp lọp đó. Giờ ra tỏ sai gồm một cái thì bố đó có nhẹn bí tỏ gồm. Bấm lọp đe tỏ tỏ mong sai lọp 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 lên mà sai nào. Thế là cái thì muốn gì sao? Ô đôi cái thì à khói nó một khoam giờ ra ô nướng bấm mối một cái thì bà rơ mà dành dù mà thì mình đang bói đỏ cũng có ăn cái chàng mà xôn ra cái gõ khói ô kết. À khói ô lọc cái mạng mà nó. À khói ô một cái lớp chìa cái thì ô đôi lớp chìa mạng ra chàng. A tao nu go tuya chan tuya chan tuya chan samati me pro pro no. A coin no mohu ruibu, number one make it loop chim make it a coin the chat or loop chim man or log a man man ogo. So go pom no. Kehagan the good on the nuklang a chiku and a log a pom no gulin y so. Niki time can chiku a log a pom no, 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 bạn tôi đi đi đâu mà ông mua cả quý ta quý trẻ nhàng cả bạn tâm được turiya chán tôi đi turiya tariya chúng ta chán được bao nhiêu rasmati cái này cả được bao nhiêu rasmati phong đại cả asam nó có đi ấy để ông mua cả quý ta quý trẻ ông mua ba sai nhỏ ra cứ như thế đi nhớ nói cái lời tôi ra cái phong cao bẹt đó là cái đi tôi đi đi đâu phải là hàm đó ô là hàm à ô hay vậy cái này nương cả cho tao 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 nó ngọc ấy lo na số ngọc ấy lo na chặt ngọc ngọc nó cái nước lan gò gò thì hả mọi người ta mà cờ của ông man bảo nó nhậu gò thì như thế là cờ là cầm nô thì như thế là chỉ lo gò ta mà nó để tàu này ngon ngọt nô thì tàu này lên trên này chị thì ấy để xong ngay chi ta nó để tàu này ngon ngọt lên trên này chị cầm lại cái bảo nó ấy là gò để mà lon thò thì xong ngay chi ta nó có bao nhiêu hầm lò đó cái giờ tàu say cầm cái thì bút cha mồ mồ man chỗ ấy thì muốn nhiều hầm lò Eka Ponyam Eka Udesa Eka Vaya Karana Saman Mumuano Udesa Mumu Samo Mumuara Epam Gokam Mura Tudi Saman Bansai Udesa Bansai Samo Bansai Gotho Lara Saman Poy Sai No Udesa Poy Sai No So Poy Sai Ham Gotho Bam Lara Neme Vatam Sai No Chế Gok Acha Chau Sai Gotho Nhito Saman Chau Sai No Udesa Chau Sai No sau vào để cho sai nó ấy bảo bấm nó của man như cậu tôi thì sau ở bên này chi tay của sông ngay chi tay nó to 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 như tạo sau là ấy bấm nó tôi thì mà lon thôi thì ní cơn đại bút tay nó ô bảo bấm nó ở trong bảo bán nó thầu bảo bán nó như tạo loại cái man non lên số còn mà lon thôi thì man là để chỉ mấy man cái thì sau là bấm nó man rồi thì ông sau à bắt đầu gọi rè thầu như ra cái nó cứu đồng chưa Saman mùa sai ưu thị xa mùa sai xô mùa sai như hằng có mũ đó hằng có thí đô có phá loại. Chứ là nị thị xa thì nữ mong ưu bấm bấm nọ đánh đá kinh phòi nữ mong ở ra. Ưu bấm nọ có thí to anh nị con thạ tọ mô tù à. Tôi thấy ai ta nữ có to ác chê là cá như hằng có to ưu mua có lời gian thì có lời lo nạ cá tọ. Thế là thô tôi lực lùa vù nè, nị thịt lưng chôm nị nọc lưng chôm nè. Thế là thí lùa cầm vù dù kết nó bánh bánh nữ khoảng là cá. Khó nè. Cái là mùa cút mùa cao thì ở đây nhìn học lưng men nó nhìn học lưng men thì sắc sâu nướng nè cái sâu mua nè sâu mua thì sắc sâu mua thì vừa là bà sắc tua lấy để nó thôi thì một một đặc lưng men một gần đây nó lại như cái sắc tua đấy cái gì thì sắc sâu mua thì sắc tua lấy như cậu nô cái nè họ ta xây ra đi nhóm cái sâu còn men ấy bấm nó giờ là phải hết chân đuôi ra là thôi thì qua vừa cái đó khó mà nô ấy đi là cún mua gạo của nhà mốc lần là thò tôi đi nhị lần màn là cún ê đi cún cún cha em mong đơn một ngày tôi đi rõ đây một ngày thì cho gặp riêng này bạn đem man mà gom hai cha đi học mà gom cha là người cái thì đem man tàu mà gom được cha đem man bằng người thì vẫn là cún cha cái sau bấm chê là cái sau đấy cún học bằng gom bắt đầu lại cún học ê thì bấm nó cái sau cún cún man bấm nó tôi đi à nịp bán nó có đi nhỉ nhóm đại ác ca xạ mẫu mua bụi ơi bọn nó tại sao nó cả con cha nhỉ tôi từ một sai lon đấy nịp bán nó có đi ấy thì một lon thằng đấy cái đôi xạ mua hàng mẫu mua bụi ơi một mẫu mua bụi có ấy về sờ về về mẫu mua có ơi bọn nó tại sao nàng gan nô nhóm đại đại bi mà sao mà cái lấy cầm nhóm đại đại ta lành kí sờ nẹt mẫu mua bụi ấy nhóm đại bồng gò cái lấy cầm ơi bọn nó tại sao gan nô để hàng bồng gò tôi thì cũng liên man đi thôi giờ tao sai cái đấy cô ni phan chi chết cô cún chơi là tôi vậy ha cún man bấm nổ à bữa đôi cười chơi nụ đun lôi gì ham là bấm nổ gì ham bấm nổ vậy cái giờ tao sai cái đấy ở đây cái đấy tết em ngay vừa hả nếu có con man cái gì bấm câu thì hát câu để chơi là tôi có thì khoa và cái đó khó
là có thể mang cùng tôi thì cùng đi ở bắt cùng tem thì cùng sau này lấy cùng tham bông nọ bông nọ cái sau khó ra cùng cùng mang đi từ kết ở riêng thế đó à đi từ ham bông ác giả bông tự bông nọ đi từ ham tôi thì đi từ ham phu ở từ cùng liên mang đi từ có là cùng chơi là tôi hả cùng sau bông nọ à bắt đầu cùng chơi phu riêng để tết là một ngày à bông có gì hả giờ tết là một ngày bông có thì khó hả khó hả hả khó mong phơi câu gì hả được tên đấy ấy giờ thì bấm đi bên tàu chế chế sửa về bên đi bên tàu chế chế rồi giờ là nhịp man chót thì nhịp bạn bây tôi nhịp man ha nhịp mấy cái tem có quay tôi nhịp man ha hậu sinh sai của tôi nhịp chế là nhịp bạn tôi để nhịp bạn nhịp chế của nam ung nam nhịp cái chế của số hai tay tôi thì ấy là câu tôi nhịp man ha có ปุ๋ยได้เรียงรองมาได้แม้ในม่านก็ซ้อนะไตนอข้อฮะขอบุนะไอ้ที่ละตกุนเกงฮอมมาละสลัดหนูก็ได้สิงคโปร์หมอยานูน้องละอมอดอทออมอดอด้วยดิญีชื่อญาสเปบป้อละลอมละญีแกบังก็ญีม่านจ้าญีอาจารย์ญีฮอมก็เอ้ยไปละตามหมอเอ้ยจะนี่ปันเจเจละไปต่อซอตะปอญะแกบังก็ก็แกบังก็ตึญีมึดมงจอดพวกเราเนาะดิญีมอญปรายกัวบุเอบโนกูนก็ดิแอสมันจะมาไว้ดิขอฮอมแตมแกบังก็ตึดิญีกกแนเอ้กรึกมหายานะกูนตอคลึงบ่อยเดเพกูนตอก็เอดิเอ้กรึกมหายานะกับนอนเนี่ยแลงกกแนแลกูนเล็บอิงกลอจมัวตึดิแล้วก็ตึคลึงฮอมตอกูนกูนตอเล็บอิงกลอจกูนแลก็แลงเพแซตึดิญีตอฮอมก็เอ้แล้วก็ดิมาลองตอญีม่านตึดิเอ้ดิญีกูนม่านญีอ่าเยซูแลส่งแหน่แหน่ส่งปะไว้แหน่กุนมันบ่เนาะอ่าส่งปะไว้แหน่จ้าแกอย่าต้องใส่เด็กเยซูแลบอมซละชื่อก็ติซละเลียบ้างก็กุนหมู่ไว้นี้อ่าญีเลียเฮ้ยบ่ดอกก็หาตําบักเด้อเลยก็เอ้บ่ดอกก็เจริญเจริญตําบักเนาะติมลองตอติบ่ดอกตอมอติมลองตอติญาติมองปูปูปอปอกิกิสิก็ញ៉ាំបបបបបកេកេទេអេបបបបកេកេកាលឹងចោចចោចកោទេចោចកញោញ៉ាំបងកោបែកោទេមឡនធោទេចោចបោះសោះអេចោចបោះសោះកោប្រយធិងនិបានដែរចាអេប្រយជឿបំណោយាមបកោទេគុនលឹងហំកញីយារតែសោបោវញ៉ែទេឧបសៀងពូនិបានជាជិឧបសៀងពូគុនសោតែឧបសៀងពូបានអត់ធោកោតតោរតោញីអ្លោកេលោកោឧបសៀងពូកោហំសៀងពូកញីតែម៉ាហកែតកូរងចុបដោះហកអឡ້ອຍកណកឧសៀងទៅឧសៀងពុយរតៃមកបកលងុំៃមួបហានៅមនោវាឧសៀងពុក៏យរប៉ដល់សៀងមកនោនិបានឧសៀងមកសៃប៉ដល់និបាននោទៅម៉ាពុហកែតម៉ែនោតតរនិបានឧសៀងពុក៏និបានឧសៀងពុយរតៃមកក្លះអបំណោទៅខោពុហាគនុក៏ហកអកប្លេតមកក៏ហកតែមខានក៏ប្លេតក៏លេបតប់ងុំៃហបតងុំៃម៉ែនបុរកាតោតែសិហាខឹងណោះកែតោអលិងរងជុពុទ្ធកហើយវាសងសែនោះពុទ្ធក្វាច់មករោម៉ែឡោរ៉ាខុនតែកាយពុយអឡោកិលហវៃរឹកកណែបាប្រកាខុនណែមិនសនតកែណោះចមចមហវៃហវៃណោះតតពុយឡោកិអរ៉ាតោមនីលេខុនណែមិនសនរុមណែបាណាតោទេវតាអត់ទេរោខុនណែមិនសនរុមណែបាប្រកាតោប្រាំទេរោកែតោคนนั้นสอนดูในบาปกรรมต้นนะต่อแอรู้ว่าพร้อมคนได้ป้อนนะอาการโตแกอย่าต้องใส่ก่อนถึงแกดีหวยแม่ลูกกิโลคนไทยไปสอนดูในบาปกรรมก็ถึงจะแม่หวยห้อมได้จุมันต่อใส่ก่อนกำเนิดไอ้คนไทยหวยแกอยากป่วยเนาะอร่อยกันเลยรึบในบาปกรรมนะรึบในแม่ต่อปารมุตก่อนกูนึกก็ป่วยต่อกูเชื่อเนี่ยในกบิปสนาเนี่ยก็ได้คนนึกป่วยแต่ก็หอยเพลสองแสนหมอหวยตัวหมอหวยชอบตัวต่อตัวชอบแต่ก็ห้อยเพียงมองสงสารใส่เนาะกูนูปูเชยหยาดสบายไว้หรือปรมดเนี่ยปรมดหนึ่งดวงคนไทยกายปุยนอแร่ห้ามโดนโดนดิบ้านนอแร่แกดอกหรือเนี่ยปรมดหนึ่งมองดวงคนไทยกายปุยเนาะกูนูปูเชยด้วยดิปุยมูแต่หมูปุยแต่ก็ต่อต่อมหาตายปุยแต่เกก็ห้อยมองสงสารนอแร่หรือเนี่ยปรมดหนึ่งดวงคนไทยกายปุยเนาะอย่าละปุยเชยหยาดในกวิปัสสนาหยาดดิអវ៉ៃមោះអវ៉ៃប៉ាអវ៉ៃណោអីកូនតាគេលើបនិបានដំដាមនោះកាដោបតៃញីអីបងណោគេយត់ដល់សែកក៏ទេមុខមកគុំមីគេហោមកដល់
nị bèn gò bò na bùi chê nèng gầm lê thì rưm nèm nương đúc hồn đại kai ya bùi nọ rưm nèm mèn tàu bà rơm mốt chê chết gò yara bùi kê chê lò thì lưu khoa bùi hả ế bà câu thơ mà bùi lê chê tay bùi tì tàu mê nê mô hò vay cưới mà lai nhà gà đô chê nhát gò sà sà nà lê hôn gò quay nô gùn gò rạp bùi tà hát chàm thoát mong gùn mê kì hòm bào nọ kè ế lê gò tì ê tôi đi thi nó gồm lòng tôi đi ê nhị tộc mang cái làn ê xanh nào ra mang ê bóng nó tôi đi nhị sâu nè gò ta thâu ra bôi ta nhìn lại lưỡng ngọt xong gò ê kỳ chế nhạc kết rực bóng nó nè bà rộng mộ ê bóng nó kỳ chế nhạc kết nịp bàn bà bóng nó mẹ tôi nịp bàn chế chết nó gò ê bóng nó kỳ sâu tay rực nè bà rộng mốt lấy bôi kỳ sâu tay bóng kỳ mô rực nè bà rộng mốt kỳ tên kỳ lấy bôi nhận kỳ sâu tay vì bác sĩ này nhận được bác sĩ tâm vì bác sĩ này chết chết gọi là cầm nếp bàn chết chết nhận bác sĩ sau tay hạt chán đùi bà ra là ọt nhí tâm ơi bằng cầu tôi mà nếp nhận nếp bàn nếp nhận gọc lòng trao kì anh chấp định nếp nếp bàn nó có bác sĩ tâm mà thì khó ra cậu tâm tôi mà bác sĩ một tầm mẫu khi bác nhân gần nhận nó khó hạt cao rừng tèm cao rừng bác nhạc lệp nó bác nhận nó lạch mong đài cao áo hòn để hạt cao lực lạch đài dù hả hạt cao lệp lạch nhận nó lệp lạch hạ cao lê chót nhớ nâu lê chót bà hạ chót nhớ nâu ra khó hợp tế bà hạ lai chất đại kênh nhớ nâu ra vô vã cậu tèm đi tại gì hả ấy ra thì khi thầm mưu đi cởi tao cơ lâm bà bà kè tôi thì chịu vọt vô hòm bà nâu ấy dân mà tèm mong tao cơ lâm bà bà kè tôi chịu vọt vô hòm gò dân lưu tao dân tèm lâm bà nâu tèm thôi thì chịu vọt vô thì mà quay ra ê bà chô bông đá kèn gò dì ra bùa lọt gần này thì ê bà chô bông đá kèn là ư ế bùa kèn đó bà xịa nhì phòng nọ lòng tao kì em chấp đếch nụ nì bàn tóc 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 tàn gò chân nó bà chí bia gò mèn tui mà ê bà chô bông đá kèn kèn đó có tàn gò tân tàn đi rồi có tàn gà lê phò đến lân bùa tàm ơn tàn rồi tân tàn gà lê phò đến lân bùa ra gốc xin xe gò thì hú khó bùa kèn đó kè á tàn gặp lòng chữ tôi đi tìm mua gặp lời giáp nó gặp lời tôi thì mua nhị hầm lo đó ê thì mua nhị hầm dễ xong ngày chi ta ôi đâu gặp đi mà lòn thò đi nếu gặp hồi tôi đi tìm mua gặp lời giáp nó gặp ôi tôn tao lời mong lưu cao cả là bỏ chút nàm răng lên ra hả kè tờ răng chứ ưu mua gặp lời giáp mà sạch mong lên mới chút nàm đó bỏ chút nàm ra ê thì bọn nó bôi tao nhìn lại mong mong bôi bôi cho nam gầm lì mùi nhì hầm ô đi gào chì ưng thơ rồi mình ưu sẽ thơ mà à lê mê rồi yên nhìn nét tố sơ nè vui xì sợ chì kè tâm phân sợ vui hẹ đào tôi xong nghe chì ta nó mạnh chì tôi đi chì ê thì tôi đi thì nó mong gầu vua gật lời giặt mùa sạch tôn tao mò vậy tôi đi chì có tí bôi cho nam là tí thở ướt rồi mình nửa sát thở mày thở mày pro nửa gò cao sơn lại có mau ta mình nửa tóc và nửa mông nô ế thở vẫn có gò thở chen mệt ho mày pro pro như cô khao chi thở chen mệt ho mày pro pro nửa gò lưng pro nửa gò thở cao so vui mình nửa nọc luôn nè thế này cao so soi lại cao so sao mà ra cao so ế thở ở tao nửa gò thở cao so cho nó gò mệt cao so nửa cứ to cao so nọc lưng pro mông nô cưng cái này bạn mong tôi thì chị bỏ chôn nam là đi thở ướt rồi mình nuôi sen thở mẹ mà có cái thở mẹ pro nữa cò ê thở mẹ pro nữa lưng lưng pro pro cả loại cái lỗ cằm hè thở chân mẹ pho mẹ pro pro cả cởi lỗ cằm hè nhìn mẹ thầm nọ ước với thì vẫn là cái con sâu rồi cả đó cởi lỗ cằm không hả quơ bù ê là cái thì giờ ra không nó cởi đi nhỉ bấm lo ra cái nhìn mẹ này ê là cái thì mình lo thôi đi nhìn thấy sâu tóp tóp đấy bọn nó vui đọc bẹ mỏng bọn chúng nam gầm lì mong vội vũ nó thì cao chỉ ưu đại rồi mình sẽ thơ mà lê mà rồi yên nhìn nét đó sẽ nè vui xì sao à thì kê đâu bẹ sao vui hà rào tôi ấy thì bọn nó vui đọc bẹ là phòng gầu gầm lì thì thơ ưu đại rồi mình sẽ thơ mà thơ chè mẹ phó mẹ bro bro nó mong lê đô ua nó mua vũ gò tôi thì thị nó mang sọc phòng nó sau gặp phong nào, nếu có thể tôi đi thi đâu gặp liên man đâu nè, liên man chi ta nè, giờ về bên này chi ta, về bên này chi ta nó lon ta lì, thở một giây sau vai cả ta ta, tay cái thở ấy gì đi, thở đó là mình đừng gặp bao nhiêu gram mà qua nó gặp thở lên gram mà nó tay mà ấy, tay cái phẩm nào gặp tay cái mà chi nam đã đó mà anh phẩm nào, ấy là gọi tình gì sau này gặp, tôi sẽ một tay họ vô sự hội
bỏ chỗ nam ra. Và bây giờ chị ta nó để tâm cái thổ mà chị chỗ nam ra đó, tâm bỏ chỗ nam tôi vậy. Đấy. Nữ có chàng chế cái mà chế mà để mẹ có đi cái mối cái tổ bộ đông thổ nữ có mẹ thế của tôi để ăn cho tổ bộ bao cái sau đó bọn của một tôi. Ê đi bây giờ có chế rèo mẹ chế xa rây bọn gặp lòng lại con tâm bình bàn tôi cái mối cái tổ bộ đông thổ nhỉ. Cái mối cái tổ bộ đông thổ xa của tôi để ăn cho tổ bộ bao cái này cái em gửi lý tôi ai dạ. Cái giờ thổ xa thì bao cái sau đó bọn xa cái này cái này cái em chứ có ăn cho chọn ăn này cái em gửi nhé loại cái là tôi có mấy chi chôn nam đang cài đó. Bỏ chỗ nam nè, bỏ chỗ nam tôi đi một lần tôi phạm nhiệm man của con, à tôi nhìn tôi liên man ra, đi đi cái liên man tôi đi, tôi đau mồ mới đâu có bỏ chỗ nam giờ thì thầu mẹ pro nữa có út ron nữa sao thầu mẹ có câu sơn lại mình nữa sao, thầu cha mẹ bỏ mẹ pro pro có loại người là con hả, man tầm nọ, à u đôi cái loại người là con ra, mỗi loại người phạm lo đó nhìn man tầm nọ, ri nước lang gặp lo nè. Parama chan samadhi duriya chan tariya chan chuta chan samadhi no akhoin lo mo rui bodoi ta nung bomoi ta ra akhoin bodoi nung bomoi ko ti bodoi ka loi ke man mong ra chai ka ka da ku rong chong e ba no loi ke lo toi de a ta no ko mo ro no ti tong song yu chen nong ye ne song yu chen ni ne song yu tao chi tao ka man toi bao nay mong lưu công an con chị ya tôi bún nhì hâm mù đó ô đơ kể đi hâm được gọi thầy kê lưng ngô đó smart bọt chân học bọn chân học tôi đi lưu công kê là bọt chôn nam gò thô sông dư chân sơ mô thô sông dư chân mẹ tỏ bay ra tao gọi lê công ớt à ớt ra ư mai đề đi sông dư chân bay mô nhì hâm gọi gọi tí bao kỳ sao tao bọn sắc kê đề kèm tao gọi nhì tao bay nàng kê tôi ạ. Sau khi chọn mẹ tao là bài tao nhìn hông gửi thì bao gửi này kèm tao là xong tỏ mẹ tao ra. Ước bó mẹ đi. Nhi gửi ai chắc tao bao gửi này kèm tôi à. Tôi à thì giờ ra chú tội à nữ gọi vậy mà nơi nọ tôi thì giờ ra thẻ to tỏ thì thẻ to tỏ đưa đừng phòm. Thế nhưng ra. Làm số trẻ về sao mà xong thường tôi gọi xoát bao gửi này kèm sắc sắc. Như tao chọn tao nó ra. Bao gửi sao mà nhà nọ to tổng mẹ. Bao gửi sao tao bao sắc này kèm tôi là to tổng mẹ đủ. Bao gây nề kèm gõ cả to đọc đô phướm xuất thề về xa xôn phướm thề bố mô vô gà xuất tình đề rị xa ma tình đề rị xa tình đề rị xa ma tình đề rị bố nhìn đề rị vi rị yên đề rị bố mê vô gà yên đề rị chân gạo gà đi cả loại kể an chập tật tò phướm rầm xuất thề về xa tình ở ra nhì hàm bòm nọ ế lên gà đi. Xong nghe chi tay nó gọi thì nhìn nó chú tôi ảnh được gọi vậy phôi mà nhìn nó tôi thì giờ ra nhìn ra cái to rồi thì to đọc đó phương rõm xuất thể về xa. Em đó gọi phương rõm xuất thể về xa gọi lo nạ nhìn cái pháp rõ nị bàn nụ. Sẽ phê về cái liên lo to đọc với đó gọi phương mà nhìn. Sẽ phê về cái lo nhất liên to đọc với đó gọi phương khô mù về lo ngọ khôn nhỉ. Ừ mua ra vừa. Nâu xét nè tôi thì quên nè vừa hạ gà đó là quên trọt thì. Có mong tôi ra mua bạc. Hầu hết phương mình đi phương khô nó nhìn tự thật lớn nó to tỏ ra thì có mình đi cơ tự với tao nó nâu xét nè tôi được quờ vừa hả cơ mòn bôi tỏ thì mà lòng tỏ dựa ra nâu xét nè tôi được dễ lệ liên chơi như cốp lòng ra hả kè phần ngọt xe hả kè tôi cũng đã có lời tôi quan hệ riêng tôi được lên chìa lời đỏ mái nó chìa lời đỏ mái nó tôi để liên trao thì cho tôi dựa tha ra nửm cả dựa tha ra nửm thì làm mà đi dựa tha bắn nàn cái thằng à ta giờ thay vấn đề ai ta để cứu người cái đi bầm nhịp bầm u bầm nhịp bầm u lòng tòn giờ thay cái tôi đi giờ thay cái đi để ai ra cái vẫn còn cứu tôi còn tòng mà vui đi tòn giờ thay u ta phụ quán đại bây giờ thay vấn đề ấy là cái đi miếng đại giờ thay mình đi cứu đại để giờ thay vấn đề chỉ còn vấn đề bà lo đó à tới giờ thay tách ra cái vẫn còn thì giờ thay vấn đề có mua được mua mua được mua thì tôi để không ai ra thì ông thì ta xong tôi ba cái đã cả hơi vì tao bụi a đã nè vì tao mòn kia nó ra tà tà giờ thay cái đẹp bác à ta thì nhí tôi thì cơm nạ để liên liên chú đừng lọt rồi có thì nhí tôi hầm lắm đắp nhí tôi cai ha có con nhí tôi hết chân thì bay để có a tôi thì à liên chú lại tôi bấm nọ lọt được để lắm ha bữa cậu tà tà là tôi thì ha đây là có thể cún ý mình thì cài để quay ra được ta ta lần tầm nước lăng của tôi thì mà lần tôi lại liên giờ tha cả liên chút mà tôi còn để liên chơi như cậu phải cái đẹp lắm ha cậu ra ấy để bôi tao bao kì bao thọ cho nó
bao gì sao tam bồn bao gì sanh cái đẹp kèm ấy bao gì cho nó gọi đi bữa đó thấy cái linh ta tò mò bữa đó gặp phượng mình đi thấy cái linh ta tò mò bữa đó gặp phượng khô nãy giờ tò sanh cái tiền nhiều mùa cũng gặp nhiều mùa ta ta này cởi hà cả đó ta ta tôi để thầy linh chơi như con một em ấy thì xong ngày chi ta nó gọi anh cho tao tò bao gì này kèm tôi giờ thì trước tôi nữa nó đã tò tò được phượng đầm suy theo về xa nữ phượng đầm suy theo về xa gọi tôn tao tôi để cái pháp ra đi bán ra sau về quê thì cái linh ta tò được bữa đó phượng mình đi nó mua ra bự nhiều hơn bằng gọi đi ấy là câu thì nhìn lên bà cậu ơi bấm nọ gỡ ra đi ô đôi nhọ đi nhầm khi hồi ông thế đã về xa nữa y về được bỏ út rồi mình hứa xe đồ mà lêm rồi yên nhìn nè đồ xe nè vì xe xa thì kè mì xa đồ phá xa vì hạ rõ dì tôi là bọn đồ thổ tôi là mình hứa gọi bọn chí gồm hãy quốc cho bọn nọ tay tay rè rè ý xay nọ gọi ý bấm nọ gỡ cái loại gửi lọ ra chai thở út rồi mình được sang thầm hay bóng nọ cũng được gặp được cái loại cái anh cho ở trong này cái em tôi thì qua đôi nọ này có thầu chế kro kết ở rầm này bàn tôi thì phù ta sai cho ta sai cái dạng còn qua đôi cái tôn tao ra trái sau cái phòng nọ ấy là câu tôi đi tôi thì chỉ ở trên là cái có mỗi để rầm sai như vào phòng nọ tôi thì mỗi để thầu phòng nọ tôi thì phần nó ham đó giờ cái ra bôi đó tôi thì chỉ cho nọ lon để prong lại ở bên đó có quyết chế kro tôi thì giờ ra bôi phải ham mỗi thì ba mươi thì cuối cỡ ít thầu bằng chế độ màn ha nhìn màn tàu nọ ấy thì bữa đó có hỏi tôi đi thi có mong học bội chôn nam là một thầu đời cuối đi bội prong lời bữa đó có sai sai này chỉ lo nọ tôi thì giọt ra bội tại cái lưng ngô thì ít thầu bằng nọ bội lo cái màn ha nhìn màn tàu nọ ấy là câu thì ấy giờ ra thầu thì lo cái màn mong nô thì ấy là câu thì ốc làm cái con thế cái nhà chỉ gạo bữa đó có bài này chi tệ tôi thì đâu có sống ngày chi tệ thì sống ngày chi tệ thì còn có lấy ấy thì cốt nào bắt đầu gặp men thế nồng nồng thì gọi tôi thì có bạn hàm môi này tôi thì thi được gọi ăn cho bạn hàm môi ăn không bạn hàm môi ý một số mình thơm mê vì nị gì bắt đầu gặp bắt đầu sẽ nên tôi làm đừng gặp bọn chị gọi nó bỏ bỏ trong hòn để tao hỏi vậy không ai bây giờ hóng gì ô nọ để phê giác gặp bệnh nửa bỏ mối mấy cái bạn bây giờ này ư bè sơ mẹ đau hôn đề đó ư bè sơ mẹ đau hôn đề đó không mối bây giờ mẹ lưng bro gọi lê bây giờ gặp bệnh nửa bỏ mối đau bộ mẹ lô nè bất đâu à bất đâu sanh sanh chỉ có nó uốn nó mới cái phá hấp bụi uốn nó mới cái phá hấp mỏi quay ra có ăn ăn không mới cái phá hấp bụi hấp mỏi đang cho cái đó ấy đi xong ngày chi ta nó cốt nào bất đâu chỉ đang ma thế nồng nồng thì có tôi thì có phá hấp mỏi tôi thì mà lon đồ đi nhóm cái tết tại nửa tay vợ song xa nó có đi nhà tôn còn nửa mô thổ ra ấy đi anh cho tôi nửa mô thổ của tôi đi bất đâu có than mày là ngư mùa có kết ở mùa này tôi đi ở bên một đầu em đang bị gọi đó là vì hà rồn đó này chỉ đó sẽ về do số thầy dạy câu lại bù ta số mấy thì vậy anh nghe đó số mấy anh nghe cái rồi dọn bò bò chọn tôi ấy thì ít tôi đi chứ anh chơi là cái chỉ gặp lon được lưng bạc mọi bên đâu gặp xe xe này tôi làm mình đừng gặp con chỉ cái quan nọ tôi đi cái nùa âm mưu thổ tôi ra nhìn mùa thổ bên đâu gặp thanh lưng ngưu lùi về ra bắt tay sờ thò mình đừng có chót mà bên này nó bay tới nguồn đi bàn tôi thì hạt chén lùi về ra mỏng thò thì khá ủng lộ ăn chót tờ bao kì ta là son cầm đà nãy có rất là mềm nhà sẽ cút lệ cái lệ xe tôi thì cứ nó có cái bát rồi gặp tới nguồn đi bàn tôi gặp đã ô bắt đầu em bắt đầu xe này tôi là mình đừng có bao chi kro nó ôn nó loi cái lò thò ra số khi nay giờ tôi vú xoay đóng rồi mà chơi riêng cái đóng người này riêng này bắt đầu ít cho thầy giờ tôi chế độ yên mua mẹ để tôn đạo bất tôn sơn thịt lành lành gọi vậy cái lễ khi nào chót ót ao ra Brahman chư rìu yên thực hiện mẹ Brahman thôi cả thực hiện bất đồ em bất đồ sa sanh nó gọi là vui say đom chót uôn nó thực hiện là ngôn lời tôi ra cái rìu yên coi cái mẹ thôi cả để bất đồ em bất đồ sa sanh nó gọi là cái đom chót uôn nó bất đồ lời tôi ra ít đồn thầy yên tân ông này suốt cái lo cái mẹ khó ni bèn đời qua mẹ để bất đồ sa gọi là này bất đồ hậu mua đạo ra ấy đi tem à khen có tổ bao người ta lại son tôi đi hưng mua có qua mẹ để tôn đạo với tao xin đi mua về hưng mua có qua mẹ kia để kia nhận để kia nói cái mẹ nhàn tao tao gặp luôn được mua ra phu cái tem à ấy say nọ ra cứ nói ra ấy đi ấy tôi đi thì chỉ là cái mình đi mua có số bạn nào để phân đấu có bao người ta lại son cùng làm cái gì nhì lê ăn cho tổ bao người ta lại son mua chỉ gạo cơm ra có cái mỗi ngày tôi đông thổ xong ngày chi tệ tôi thì tôi đi thi nó lại ăn cho tôi bao gửi ta lại xôn nó khoa vừa cả khó
ê bom bom nọ xong ngày chị ta là lo hôn với đôi rể thổ ra nhìn là hôn với đôi mà chị sai đó ba sai tên nề vị đệ ta là hôn với đôi rể co tán thổ mà vị đệ ta là hôn với đôi rể thổ nụ thổ mọi thế sang đó quơ lên nhị cái làng thổ nhị lễ quơ cả ma thế tổ nụ thì quơ qua bằng gò cá nhìn mẹ chứ nhận cái thổ ở bà bồng gọt tôi đi thổ mùi ngào thổ mùi gà phê lò nữ bót giá tôi thổ mùi gào yên nhìn mẹ nướng gò thổ yên nhìn mẹ đánh quanh thổ gò thổ mùi ngào mẹ lòng hôn phô mẹ gò gà vò mẹ đánh quanh gò thổ gò nữ bót giá tôi bắt đầu cái chứ nhận cái đam đam ra nhìn mẹ nướng gò thổ thì cún phó thổ gò cái chứ nhận cái ra cún gò ra xong ngày chị ta nó chế nhận cái thổ tôi để tên cái cường phó thổ tôi đi nhận ra chứ có nó tên thổ có mấy cái con nhận nó tên tao có ra mấy cái có tên nào xây nó tôi để bấm toan tì chị chứ là cả chứ nó tâm mạng có chứ có phong lạc lên với đó có xa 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 chí cổ tôi để tế cả án cho tôi tạo bao kỳ ta lạ xôn ta ghét là ngột à đây đây con coi mà nó thổ xế xế niềm nẹ nó nâu gặp lòng tới lì hâm quốc mọn gọt thư tộc sang tộc bà lãnh lo rò thả kè tộc tu kì ra cứ nữ gọi là báo kì mẹ đánh quán gọt thổ bò bòm nâu tì mùi nhì hâm mùi đó xóm bèo lè đêm mê klanh đà hót à rè mê tì vè tà vè nè tì vè tà rè gà tì vè tà áo xà tì tòi nè vè nô bè tòi xà chì vò tà tì vè tà áo xà bà mang xà m thế về tao bỏ mang rồi thế về tao mang nôm chữ thế về tao mẹ tôn tao bỏ với đoan nôm chua mẹ lựa bỏ ui gọt quân lanh gọt à khôi nhi dù ở lưng ở bên đó chỉ đèn nhị tôi bỏ nạp tay u có rè nè một bon muôn chắc có vô cầm lì nhị tay chót nhị đấy hả bồng gõ tay chót ra phu ni phén gọt lưng luôn được gọt bon muôn chắc có vô nè nhị cỡ là tôi vậy thì nhị tay chót nè cả tay chót ra cứ nữa nè tom boy đi chọn tom boy ở thư phòng tom boy mẹ về cái mình đi chọn thôi tom boy hôn bón mới chắc có vợ ta đâu hoài mới chắc có vợ có cầm lấy anh đi chọn tàu tôi hữu ta chọn để làm ở đây tom boy hôn đi đâu hoài mới chắc có vợ có cầm lấy ở thư phòng chọn ông muốn có vợ mẹ bón lấy ra tom boy hôn bón mới chắc có vợ lấy nó cầm lấy mẹ về cho muốn mua mẹ cái để sẵn lấy lấy tôi mẹ cái mình đi chọn ô mẹ bà bùa gà gấu sò gom chica a gấu sò gom chica chica mẹ bà tư gà gà chọn tay em đào ra kuôn gà ra đi bọn môn chắc bô gà lại ô quê ra bù ê chong chong bấm nọ kuôn gà ra đi kuôn gà quê say nọ gà ra đi mu hót nọ nhị kết bọn nị bàn đã ta say nị bàn đã nhị kết nọ bùi tọc gà mu kết mà mu ta say mu đó mày kê kê ta say mày ta say phô ra nhị thì mu kết mu đó ta say nị bàn ta sai nị bàn cả ta sai nị để sai khô nó tốt mà hà cả đó tốt bự như con lên vua như đó sai nị bàn cả lên vua ra cứ nữa co uôn nọ cả thì bọn đã sau sai nọ cầm lời thì sau cần nhớ nọ riêng bự thì với tao nó được lên ham có uôn bấm nọ tôi để uôn nọ ham nó uôn nọ cram chắc cram tôi để ham mà bấm nọ riêng bự cả ấy là cầu thì mà lon thôi đi cái lao cao thì như tao tay mà ô xong nghe chị ta nói đánh bói nở cũng gặp thầu là hối mà mới đâu gặp thầu chứ gặp chót nô sâu có tôi đi nhớ ra nhìn tao chứ tao chót à bóng nọ nơi để xoa kẻ tao tập đô phường mà bài mua bụi ít con tại kẻ em chạp đô phường xuất thể về xa phường bàm tệ đam nam ra và đô phường xuất thể về xa thì tôn bao mong tôi để xoa kẻ tệ hạt tôm chiếc lời cũng mua tôi thì đô phường gọi ra kẻ cháu chạp đây nồng nị bàn kẻ lực nị bàn ra nhớ ra nhìn kẻ lớp nị bàn tôi mà kẻ để bùa kẻ liên chơi nhìn mồ về lon gò không mua sạc sạc ra cả to to đô phường rầm sức đều về xa tôi á tay nào nhìn mùa cũng có nhìn mùa cái chơi như cậu man này hả cả đó chơi man bu bôi mấy cái chơi như tôi thì bôi cái á to to đô phường rầm sức đều về xa tôi lon tôi lấy ấy á chong anh này kèm gấu chóc thì cái á to to man gì đấy hả ông man lon là cả đó cứ đó cứ cái này thì cứ nó có bôi được cả to to đô phường rầm tự man bu đi á tay nó lời cuối chơi này bôi giờ to say thì chơi như cậu mua ra thì cái lan thô đốt nhị nọ cái lan bà con cái lan áo về đây đốt nhị nọ giờ đã phôi cơ rồi thì khó ra cái vương ngô thì mà lon thô đi cái lao cao thì ao xóm côm tôi thì ép cái lan áo về đây cái lan hà lợi hà tôn được cái nhị ra thì nè hoài ai dê bưu đà ô mê hoài áo về đây hoài thì nè hoài hót nữ có tầm mê tô sơ gọi đại dê bưu đà dê nài tôi
ôm ế bội cao bụi đọc nhìn cầm lãnh cầm lệ áo vệ đề hoa ô tà lê bà tôn lò nhì. Ê tà nụ nọ bụi kỳ chê nhạt nhìn cầu hò vầy kỳ chê nhạt nhìn cầu mua ra cô nụ gọi ra đi. Cả lãn áo vệ đề cả lãn cả lệ bà tôn mùa mùa tà lê bà tôn lò cầu bụi nhì. Cô ác ác khôn tà lê bà tôn nà. Ừ khoa vụ hà vọng ngọt cá. Khó mỗi lúc ác thì mỗi cười màu đó. Mỗi cười vụ ác lô thì cười vụ hả. Cười như có bón dài cả đâu. Như có thổ mà chứ dài đó. Bón dài. Ê thổ có cười quá hò hò thì khoa vụ hả. Bác quá hả chọn là hả. Nì hâm quá hò thì nhí như gom. Rồi phải cười chào cười dư dư đặt lại nhá. Cái quá hát đôn hả rạ lê. Phải quá rạ hẳn lùi nhá. Tó xa mẹ hồi vô y vong xuôi kỳ tập bò. Tó xa mẹ hồi dô rạ tâm mê tó xa gò mẹ kè vô kà mẹ nè tó nhìn gầm lại. Y vong rê xa vô. Vô yên mẹ nè tó nhìn gầm lại. Y vong rê xa vô xuôi kỳ tập bò. Chân cơ cụ tê tê kì lưng ngô rạ. Giờ ra ra khôn cả làn áo về tệ mà kể được ô có cả làn áo về tệ bôn sạch bôn ra kè ra. Ê cả làn áo về tệ bôn sạch bôn ra kè có đi. Mà này tao nhìn cầm lạnh chứ có là ít làm dầm. Tại kên là ngột ớt nhì. Mẹn mùa ớt nhì có. Nhì hâm xây nâu ra. Kể nhì con ở cái lao cao tệ nhì tao phòng cao tệ. Ê thò phòng cao bôi mùi vào nọ tệ bôi lấy kết nạc cầm tệ khoa vừa hả. Khó kể mức nhì hâm. Bồ đề a vi cha ba sa đề nè so mo nè ge ta phê vi sa ma bồ đề bồ đề cung chay kro me kro a vi cha ba sa đề nè cốm gạo vơ me li yến sơn sơn đây mua gạo vơ me chi đại đại gạo đồ đuôi so mo nè ge ta yến me cốt đại bội ớt gạo phê vi sa ma krak gạo ge tao ớt nhì một tu à muốn nhì hầm muốn. Lấy ơn sơn sẽ đại chạy tội co có chạy cơ thì bắt đầu cùng chạy mẹ rùa gọ. Lấy ơn sơn sẽ đại nè gọ ạ cha lạ sốt thề. Ước mua gọ bỏ mẹ chi trai trai. Nè gọ sốt thề mẹ lấy ơn sơn sẽ đại ước mua gọ chót mẹ chi trai trai gọ có kỳ tàu nhì. Còn nè. Lấy ơn sơn sẽ đại nè gọ chót mùa đó. Ước mua gọ bỏ mẹ chi trai trai. Ý thì mình hạ lấy ơn chạy rô mình hạ ưu lấy ơn chạy. Mà nạ prong à phê đệ, mà nạ prong à phê nộ. Như có kết bằng ngò hà cả. Xuyên bù. Bù thị bà đô cun chạy cổ mẹ bò. Vì chạy bà xa tế nệ. Cùng ngào chân mẹ lì hương sân sẽ đách ưng mua ngò. Và mẹ chi đại trang ngò. Số mô nê kê đại dương mẹ đại bôn. Tao ọt gò tổ tử phù vi xa mạ krak. Có kết tao ọt nhì. Ê dì đi. Lì hương sân sẽ đách chạy cổ nhì. Như hông phòng nộ. Hông bè cư chờ. Cun chạy mẹ bò. Chem ngua nhị ua bò bên ưu nhị cưng chanh mẹt rùa chem ngua nhị ua bò bên ưu nhị thì nhập mùa nè thông mi em quyến chem ba sa đê nè xong bên ai kê thắng bùi vi sa ma thơ mi bà đô a gún thô chọc ra gà mà có gà mẹ bòn phó bòn nít bàn lưu gửi tò em vui chen bà sơ đi nè con gấu cho mẹ đi ơn sơ đại ưng mua có quá mẹ bòn hả ta có sô mô nè kê ta yếng mẹ đại bôn tao ọt gò tò đời phở vi sa mẹ krak gò tao ọt nhì bà đô rằng gún thô bòn tà lì nhầm có kể lì ơn sơ đại nè có sô thề ưng mua có quá mẹ chi trai trai ngô có cái tông ớt nhì nhì hâm bông gò hâm bông bô kịp dẹ chờ cưng thô mê bro á chè mê ngô á nhì ua bò bên ưu nhì cưng thô mê bro á chè mê ngô á nhì ua bò bên ưu nhì thế mà chị xài đó ba xa a ta nữ gò. Sông khí e vi cha ba sa đề nệ. Sông mô nê kê ta phê vi sa mê. Sông khí vô đô cú nà rô dạ sang mê brua brua. E vi cha ba sa đề nệ cung gạo chân mê liêng sơn sạch đại ưu mô gạo vô mê chí trạch răng gạo.
Sông bồ nê kê tê yên mê tê coi ta ọt gò tàu tùy bùi vi sa mạc rắc gò kê tàu ọt nhì. Mùi nhì hò mù đó. Ê đồ này nọ gò tê cún ở rõ dạ sang hạ chăm ra cả chức ra ca bầm chân nọ gò nhìn tọ chân nọ thơ bà nọ bầm nọ tùy đi. Cún ở rõ dạ sang mê prô chân nọ gò tê nhì hò mù. Bầm vần được rì ngô nhì. Nên có sốt thề chọt ưu mô gò bò mê chí tà rai gò tê có kê tàu ọt nhì. Cái nhì hò bầm nọ. Nhà lễ tôn mới chỉ dạy đó, bội dạy, tham gia cùng chờ, cùng sang mệt rùa, chấm em ngùa, nhị ua bò bà nữ nhị, cùng sang mệt rùa, chấm em ngùa, nhị ua bò bà nữ nhị, cái mới chỉ dạy đó, bội dạy, ở giờ đi, cùng chạy hết chết, cùn thọ rau cùn sang rau dạ sang hạt chip ra cái nào cái đồ này nó có loại nhà một là ớt cái mình chỉ sai đó bội sai xây một sai nè mới nhà một dọn cầu bên này kiến chỉ cầu lê để dạ thơ mòn số một đông ôm bên tôi vì bờ đông bờ vì sẽ tôi soi le vốn thì hoài cái là dạ này thơ mới hoài mới nhà một đó kinh chi đem mỗi cao mùa mùa cao lê vô cao con cơ cư vô cao hoa chê cao chê cao dòng thị nhân thơ mong dì rè hôn vô tư tàn mẹ thói cao con tàn mô ô thị đo nương tàu ra sô gông tông hôn vô tư tàn mẹ lưng hoa xong cùng lại cao xoay nè vùn thị hoa đếm mẹ nay vô nhờ cùng cao đông thô xoay nè mẹ vô cao lê nè thơ mê hoa đếm mẹ nương cao thô mẹ chạy tàu diễn nhiệm mà đừng có thô mẹ cháy tao gồm lại cậu nhiệm mà đừng có thô mẹ cháy tao gồm lại ô bà thôi vì về tông xong mưu mô gồm qua mẹ bay bay lơ mô sạch gồm vui xa tội crack có cái tao ọt nhì mưu nhì hò mưu đó thì ưu bà mẹ để đô có hoa hạ cậu hạ cậu clôn bà cô mẹ kì lọ bọn hàng rào rò chứ cậu nương mò hâm ra chú nương tôi thì mà lòng tao vui ràng lò hào clôn rồi bê rồi son clôn chứ có hót ăn ạ chuyện này nê sạch vô thức này nê sạch nương mò hâm ra chú ấy thì phôi mòn mà tôi hỏi rình ngô thì phôi kỳ xiêm phôi kỳ sai người thì phôi đẹp công kỳ là phôi mày và cả đó công kỳ nè phôi kỳ xiêm phôi kỳ sai người phôi đẹp đương tập vừa cả đó thế đương tập nó kẹt hâm nhà chỗ riêng phôi xiêm sai người thì mà lần đầu phôi đương tập đó ra ấy phân khoẻ phôi đương tập đó người thì cao hâm môi sang tàu nè mẹ thì kẹt tao để kẹt khó khó chứ có giờ phôi bay cái đầu từ co tàn nô thì quơ vừa hả phải còn còn quơ vừa hả cởi mong nó ấy nhỉ hả mà rỉ nậu ấy thì ở u qua vui gặp bạn cả kỳ tàu nhỉ cao nhỉ hả mỗi sáng mẹ đang gọi nợ cũng gặp đông thổ soi lại mẹ pro pro go nhọn cọp u nhọn riêng u chia ra go u bạn tôi để u con ăn mẹ anh vui gặp bạn cả tàu nhỉ nhỉ chợ tục tục bấm u chia go đi co nhỉ tàu co tàn co nhỉ tàu co nhỉ bạn ta đâu tôi để co tàn nhỉ nhỉ hả mới nhỉ bên tay u mồ ra cái như hôm cái thì vô thứ tàn nữ mong bắt đầu có hoa cao hoa cao cái thì nhưng cái sáng nay vừa qua có tàn có hoa môi sang ở rồi mẹ pro hoa môi sang mẹ đang coi đào soi lại mẹ pro pro cái thì ơi bao người bằng gọi cái thì có tàn nhỉ như hôm bầm nọ à mẹ chơi hoa môi sang ở tạc nó hè như cái co ở hè cả xiêm bự hoa môi sang mẹ đang coi đào cũng gọi đông thổ soi lại hoa môi sang có liên này thôi mẹ mẹ được cái đâu được cái hồ mẹ pro chỉ gọi cái thì bọn hàng rào rào vô thức tàn mẹ thoát gọi có tàn nữ mà đô hoa cao cao gọi đi ây thì mà lòng thật thì bạch bà râu tôi thì có tàn nhị bạch chó lọ riêng ua nhị nhị hào ư bọc bọc nâu ây thì bạch bà râu tôi có tàn nhị dì rìa mùa bố mẹ có tàn ê say nọ tề nệ con so say nọ gửi lì sẵn lẽ tôi thì có tàn ọt nhị nhị bà đại ua bọc nâu ê cả lần bọc nâu gửi lì nữ mùa tàn cơ mình chỉ xài đó cả đó bọn xài hâm mẹ cơ nhự tàn câu so prua chấm chấm em ngùa nhị ua sẽ là có nhị tàn câu so rùa chấm em ngùa nhị ua và tụi tàu nhị thế nên câu so chỉ cầu bón hàng rồi chỉ cầu đứng ở sông cầu bắc công kỳ lớn nào cầu bay bao lâu tôi đi có tàn có hôm mai sang mình đừng có soi lại ngày ngày tội nhị có nhị hai con cái làn mà chỉ bài nhà cái đó gọi bài ít là con thì mà làm được ít cái làn nhị hai con nọ của cái đó ăn chả lại sốt thế nhở nhở rồi cho sốt thế u mua gọi chi từ này ăn tao chả tao thọ tao sang nhị hai mày cái co
chỉ có ai cho báo ghi ở rồi mẹ prua có hạ chan nhì nhì hà mà rì nâu tao báo ghi ở rồi mẹ prua thì bọn nạp có tàn để vô thư tàn đô có hỏi có chọc là ra vô thư tàn bà đô có hỏi hạ cao hạ cao có giá đạo mua bù tao sẽ để chương tư tao mà rồi tôi thì có tàn màn mong nè lâm dâm chứ có tao mà tôi đi có tàn màn mong nè báo ghi ở rồi chê chê thì ít chong nâu tao mà nhì hà mà nâu giờ lại có thì nhị tao có màn vậy, cứ thò rồi mua mà mày có ở trong nhị tao có nhị lọp một thì để tao mà cả, tao vừa bằng cầu xin vừa nè, cũng mày để đi, cứ thò nữ mà nô, bây giờ đi, ấy thì nhị ho mà thì phải mua rồi đi, lý do sao lại chết tao tăng này cả anh chết lại sốt thèm nhộng, cứ chết cả anh chết tao bao kì rồi mày prua cái tí, thì cái là ngột nhị một tàng, tao à bao kì rồi mày prua tôi thì, ấy bao kì rồi mày prua tôi nó chặt lắm mua à cả đời nông này bàn cả ra. Ngô thư tàn với rệ lượng ở xong là không sẵn là vui gọi mua vui. Cuối có tàn nó chọt nhiều mười. Mười kia có mong tàn là mòn cả lại nó. Thế cả nó cứu rồng chứ. Ê nhì hò mà thị phai phòng nó. Cứ nói ra. Anh thầy ngọc đường khuyên gần cả là gọi yêu vọng rệ say vui vui. Nhưng mà này tao như cầm này. Rồi khi ta bọn chân gặp cô thầy kia là ngô ra. Nhì có là cả làn áo về thầy phong say nó. Dì cả lâu cầu thị đó. Ê ta kê là ngột bón say nó gọi thì chứ có lợi ít làm dòm. Ta kê là ngột à ớt nhí. Miền mùa à ớt nhí. Nhì hòm bòm nó. Cô nó gọi là. Ê ta ngột đưa khuyên gà cái là gọi chị đào gà với tội. Yến xóm nghe chị ta nó. Mì ta mùa chế nhẹ tội xa lô hỏi tề. Hòn gà lâu tui vi vệ rạ đường ngò xóm. Cùng là gọi phù thị cha bà đô cùn cha cơ lê gòm. Thô mê chạy bà đô cùn thô kì lê gom xong kì chạy bà đô cùn hò rò sáng mê bà đô kì lê gom. Chạy kì chạy bà đô rê bùa mê có tàn kì lê gom xa mê tê tà hoa xa mê tê bê tà hoa. Có xô bà tàu lô cho chọt lập lọ tui mê gây. Kà lạ mê gà xoay chôn tê chư tội bà bà đô bà nà. Ê kà lạn bôn xài áo huệ tê nọ nhì có áo huệ tê. Lê bà hạ con chôn chì còn mì xa kà lao cao tì nhì tọc tui bè kà tì. Chú tội chót à gò rè. Chú tội chót à gò tôi bởi gò kê á tò tập đưa lọt ra kè đó. Hồ đưa đình rõm đê. Sư thề về xa rõm đê á tò tập tôi để sắp hê về kê liêng chê. Lời bởi gò phùm nê phùm vô nọ mua rạ. Bởi gò phùm gò rạ kê bạc bởi nì bàn tê ra. Bởi gò huê nhì mô huê nô yò tò say kê tê. Là hôn bởi tê nê. Là hôn bởi thô nô. Xong bà say nô yò lọt là hôn màn tê. Bao kê gò tê. A chê nô xa xa chê chê ra. Cái quá mơ hà bằng gọi cái đó. Khoa mơ nô. Cái lãn nhé con nằm trên sài đó. Bọn sài. Hà mô hề bằng chữ. Cường chạy mẹ rô à. Chờ mẹ chờ mẹ ngô à. Nhi ố bò bà nữ nhi. Cường thô mẹ rô à. Chờ mẹ chờ mẹ ngô à. Nhi ố bò bà nữ nhi. Cường sáng mẹ rô à. Chị mẹ chị mẹ ngùa. Nhi ua bò bà nữ nhi. Tàn câu xò brua. Chị mẹ ngùa. Nhi ua bà tuổi tao nhi. Cơ mình chị say đó. Kê bùi chị thô chú. Hi nô a gà mê bò bê chúi sò. Xôn tao gồm bì rê chín đà gà. Thế đôi mê dạy nó xây gà vào bó bè chí đà sống bê xà lạ. Xôn đào chạy gà lê gom xôn bó chê gà. Tên ô rồi dạy yên yên như sắp rõ mê đọc lãng lãng tự như cùng lại. Có mê rê chí nè gà sẽ bê trang bê xây niệm cổ. Bố án mê xây niệm chọc riêng. Yên mà nâng có cái sốt chân này có cháy ớt có đồ tươi. Cả mê tươi tê chôn bón còn có sốt đồ. Chân có phó bệnh nhân chấp gần đồ nâu. Đôi sư có con lốn con cha sông về. Rê rê chì không bê bánh rồi lô bò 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 nàn đạ. Hón cá mạ vô trụ đường hòa xong gồm lành. Hì tàu á trô cá mạ gồm lành bước nổ bánh đồ gò tươi. Mình đừng có xin hạ vô á, vô á lý bao bành cũng gặp những lại lý trao chùm. Mình đừng xoay hôm dây bó chạy nhẹ rung rù gọi đây.
nhìn bóng mê tâm ăn ra gọt nhưng bóng mê sẽ làm bóng văn nụ gọt sổ ớt gọt đau tùy bóng mê chơi sông kỳ rèm mê sẽ sông bố thế là kỳ chạc lãnh liêng bóng mê đồ xa nhọn kỳ lạc bá tên em vô ta bấy địa rừng kỳ chân lạy tên sông kỳ mê sẽ lông chỉ ta bá mọi kỳ lạc chôn tắc à gặp ở ra tù mê bói tên nếp kỳ mạ sĩ ạm bồ bà đô cho sắp bàn khó diễn như sơ bà rõ tạo những lành gầm lệ bà mẹ chị ta nụ ơ xóm đàn ca mà vô tư gầm lại hề mắt những kỳ mạnh nhưng bà mẹ rưu nát chan sắp lạ bà hoa ớt gọt đỏ tôi sau bì sẽ lẽ nhộn cha mà rí ra chan sơ bà ta hiền diễn mà nụ ngọt đô xoay là mẹ cơ cô sẽ đá chan ớt gọt đỏ tôi tì chạy rô lì gầm xóm bà chị ca tên ô rồi nhà trên hôn đã kết như sắp rõ mẹ đọc lãng lãng đến như gặp lại anh ưu sư kè vô đã kết rõ sổ mẹ bà tô bè hẹn đùi hê kre đã kết lưng ngột ô gó kê vô tết giọt mẹn xong gần như vọt như kè ra mỗi kê kê rè nè mô chô phí mê dê Om Manu Dhamme Bhanda Bhanda Ye Ujjong Bao Jee Moi Khamong Bao Jee Moi Sangkong Bao Jee Moi Ode Me Ye Bhanda Bhanda Ye Cheta Chere Ye Dik Meranamme Phát rốt mùn chì xà môi Thì đọc mê vũ nhò Hà sơ hoa khả nhò Rầy hò hào tàu Thì đọc mê xoài lò Thì đọc mê thề nò Thì đọc mê phê vè nò Nì bè nô xè Có chả dù hào tàu Mê mê vũ nhà phê gòng có về gió tan sao mong lẽ bon đào buổi chấm bon thọ thọ chớ chấm bon chấm bon chấm bon Adam ghi con gan do bôi sao nhị còn nhau sa thứ sa thứ sa thứ con gấu gió vui sáng đi vào nhau sa thư sa thư sa thư chăm bón chăm bón chăm bón ở tâm ơ kỳ con gấu gió vui sáng đi vào nhau sa thư sa ออร์แกนิซาบราตะละปอนแซงดอกคอมซอยละดอกคอมยูกีนิซาบราดอกดงอซอมพอเกเมมอลอดงโทซอยละพอเกจโนมอลอโทพอเกอแลงบังมวยลอโทซึซึในเนเรไซวูโอกะเกแอนจับตึกนงในบานโพมัยพรอกไรมันซอมกอนิพอนิก็คุณเรเนมวยบานอระ